Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Beca beci kúci lage de endilla news ókkol, hóbor ókkol duñrar. Ar íinoré añárar zubanor mazé yó translate gorí der báiyainde beca beci cúkuriya. Tóile kessú ICC ttu zibá uggúa delegation giyíl kemor mazé Ruáingaré 2016, 2017 mazé ziín zulúm goijjé terrorist Mog bagi loi, Bormar zalem sorkar loi. Ér bútore nam loi aiccé Bormar zalem sorkaror uore. Zibá Li Online asé, ítare arrest goríbolla ICC criminal court or ttu faisala lama neelai dibolla ziín hotá tará hár media ókkol, dhoóñr dhoóñr media, 17 million, 18 million, 5 million ziín follower ókkol, subscriber asé YouTube or mazé, Facebook ot, éilla éilla zagar mazé duñrera. Tóile kessú báiyainde ICC dara añára Ruáingar hók faiyúm, endilla yó buzedde táibo cáyed. Ar kessú yó buzí faredde iín ICC ye ziín hotá hoór, iínor dara añárálla hoddúr faida óibo de hotá ekkán naiya. Kiyas gorér. Tóile mocuwara mor báiyain beggúnottú buzá foredde ki, ICC, Ruáingar ICC zibá asé, ICC mani bisar nizoré nize gorón, ibá óilde ek nombor ICC court. Ruáingar zibá freedom fighter asé, zibáye marer ar cóhid ór. Hók loiyum de hon torika loi endilla goríya maijjum, maille table talk óduwa, marar lamat. Ehón Bormar zalem sorkare Ruáingaré zibá zulúm goijjíl Mog bagi terrorist or fúañti mili. Ehón e Moge Bormar zalem sorkar loi gundagiri zetót goijjé, dec zetót alok sar, military sorkare, military council ottu ede Li Online ge tará Ruáingaye saádde añárátti tará nize freedom soli faribólla right saádde, tarár hók. Moge saádde tará dec alok, añáráre boycott goríyoré tará Arkanoré hókumot goittó saádde yían furafuri óttai military. Tóile military Ruáingaré honó nisiyasi lodde noó yá. Eçé hodúnor zubanottú Ruáinga Mog ziín asé iíne hoóde, zibá freedom fighter asé Arkanor zobinor mazé, mozulum maa boinaindóre rape goijjé, zulúm goijjé, hókkoré súlai súlai hári loi félaiyé. Íinor bodola loibolla ziíne niki mehénnot goré, íinoré Bormar zalem sorkaror loi milaiya hoówa. Asóle dhemakoré bodda gorí báfito sailé íba milaiya ze noó. Bormar zalem sorkare zetór Ruáingaré target nogorér, Ruáingaré óttaiye, Ruáingaye ki saádde yían, Ruáingaré nisiyasi eddur ador goródde noó. Ruáingaré de ehón añáráttu target gorá noforér, añárár target óiye de ehón Mog bagi hár hotá iín Bormar zalem sorkaror hotá. Tóile Mogor zetór lorai lorai hámla ókkol gorér, tóile Ruáingattú thaim íinor mazé militaryre mara foredde né? Nofalla. Siyasot buzónne náki hotá hoódde? Iín hotárálla hoóidde hotá, Ruáinga Mog ziín Ruáingar munafek asé, Ruáinga hotá buzé de, Ruáingar bútore hoók fisa. Background atai sailé raiyeti bíçat accíl de maincór olat ókkol, iíne siyasot gorédde. Tóile añáráttu ki gorá foredde? Zibá freedom fighter or commander in chief asé, Arkanor zobinot zibá oiyot asé, íbar hotá hoóidde añí. Íbaye hoiyé de Bormar military, Bormar zalem sorkare zodi añáráre attack nogoré de óite gile añáráttu ítarare ehón attack gorá noforé. Añá ítaralla añára mili giyé goi éilla honókkiya hotá hoiyé de nái. Ar milliyé de yó noó. Kiyólla ze thaimor e ham uwá foribó. Min Aung Hlaing e tarár part zibá asé, military r part, íbaye Mog bagiré lorattó, Mog bagi yó ducmon, military yó ducmon. Tóile ducmon uggúaye zodi ar uggúare maredde óite gile, añáráttu ubáre siba foredde de, añáráre zulúm zibáye goijjé íbaré beci issá. Añáráttu yó Mog bagiré mara foredde. Hótom ói zogói, mithi zogói. Arkan alok gorí loito saádde ítara dái zogói. Tóile zibá basibó Bormar zalem sorkar. Tóile íbaye zodi añárár hók borabor nodede óite gile, te fight íbar loi óibo de Ruáingar torfóttu. Buzíla né? Ehón hánnasún tará tará maramari dedde, eçé añáráttu mudahalát gorá noforotto, buzón né siyasot? Ar ICC ye Ruáingar hók loi dibo hoiyóre ziín báfora, iín óilde bekar báfa. Uán óittaré faida. Zibá Ruáinga ókkolé mukabela gorí, self defense gorédde eriya, juab dedde zulúmor bodolat. Tóile íba ekká rasta open táibo, kúla táibo duniyair muúntu. Ruáinga koum ibáre zulúm goijjé dé Bormá sórkare, yían duniyaiye nobuzédde, nozanédde, ítara zani faribó, nobuzédde ítara buzí faribó. Buzíla né? ICC r pecar zibá, pecar foribó dé. Tóile Caina neeli aibó, Racia neeli aibó, uite neeli aibó, powerful ola dece neeli aibó. Zibá Min Aung Hlaing ore dóribolla, arrest goríbolla, order ókkol lamai dibolla hoór, tóile keénkuwa gorér ki nogorér, ín kessú óibo dé noó, lekin uán óibo. Duniyair muúntu Ruáingaye ham goríbolla open rasta kúla ói zaibói. Kiyólla iín uggúa zulúm goijjé dé, zulúm háiye dé endilla uggúa koumor torfóttu juab dedde. Iínor honódin golot tim, golot uggúa organize, golot honó party hoiyóre mani luwa nozaibóu duniyair muúntu. Buzíla né? Toi yián be rasta sáf óibo ní, lekin Cainaye ki hoódde yala? Añára ICC r member no, Bormar zalem, Borma hoódde yián ICC r mazé member no óile ítarare keéngorí arrest goríbo Min Aung Hlaing e tarare hoónne, fúnonne onora. Ín kessú óibo dé noó, Ruáingar zibá ICC asé yá, Ruáingar bisar goróiya, bisar óinlawa. Mara edde mora, cóhid ówa, íba óiye dé bisar. Íba solibó dé. Acá gorí buzí faijjó, ar zeduggún alem sáf ókkol, moloi sáf ókkol kemor mazé asó, hádis Kuranor ayat uba zibá luwa gilgói, íba muúmikká neelo ebela. Jehátor taalim do, jehátolla advice do, jehátolla boyan ókkol goró, ze honó mojlisor mazé awaz ibá tuló onora. Bad baki Allaye goríbo. Allar uore borosa gorí añára mehénnot goillé incálla añárar hók añára korib faiyúm. Bormar zalem sórkare zibá Mog bagiré lorai lorai tuwai tuwai marer, jahannamot di félar. Hondilla gorí marer din hóbor sailé buzíba tuáñra. Korib thaimor mazé Mog dáibo goi.